lacht de loft wer ris flecht. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? In fleske bla. Wist noch dat Bear Boeloe juster gâns fan miening feroare, omsloech as in blêd oan de beam sa te sizzen, doe't er Wieke Wrotmûs seach. Mei in moai boskje hier, dat moat sein wurde. No, hy hie har noch net op en del besjoen of hy rûn gau op hûs oan om syn beurs te heljen. Wachtsje, Wieke, wachtsje. Ik krij ek sok moai hier, earlik wier. Mar as er thús oankomt en syn beurs krijt. Ien, twa, trije. Trije euro. Dat is efkes tinke. Ja, seis gûne en noch ja, noch wat mear en sa. Miauw, de fiskkaas is ek op, Bear Boeloe. En huningsnútsjes yn brokjes en... Ja, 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 ik hear dy wol. Mar dit giet no efkes foar, hear. Ik moat nei de drogist foar in fleske bla. Soks kin net wachtsje. No wurdt Janny lilk. Miauw, datsto in jildwolf bist wist ik noch net. Miauw, en datsto it hier wichtiger fynst as ús iten. Miauw, it is in grof skandaal. Miauw. Mar Bear Boeloe tinkt allinne noch mar oan syn hier en dat fan Wieke Wrotmûs. By de drogist sjocht er in grut reklameboerd stean. Ris efkes lêze. Fan hâld tsien euro? Mar, mar safolle jild haw ik hielendal net. En as er yn de winkel komt, sjocht er frjemd om him hinne. Oeral hingje reklamebuorden mei bla derop. Hm? Se wolle hjir wol hiel graach fan dy fleskes mei hiergroeiguod ferkeapje. Tinkt er by himsels. Efter de toanbank stiet in mefrou. Hja laket mei har grutte read ferve mûle nei Bear Boeloe, wylst se in fleske bla omheech hâldt. Ha, dikke bear, ek al yn foar in boskje hier? Fansels, it ferkeapet dat it slydjaget, he? Elk wol fansels graach moai lang hier. En it kostet hast neat. Hast dochs wol genôch jild by dy, he? Seit se der wat snibbich by. Wer sjocht Bear Boeloe yn syn beurs. No, ik ha mar mar ien, twa, trije, fjouwer, seis euro en no ja, en sa ûngefear sechstich sinten. Stammet er. Dan sjocht de frou mei de grutte reade mûle net sa leaf mear. Puh! Seis euro? Ho, ik kin it toch better yn it wetter smite. No, doe mar. Pak mar oan. Ik jou my it jild en avansearje, want ik ha noch mear te dwaan. Pak mar oan. Soe er it oanpakke? Fêst wol. Avansearje. Of dochs net? Moarn mar wer sjen. En foar aanst lekker sliepe.